bastante, maestro, le falta bastante. Sí, pero para que lo puedan agarrar. Sí, dale pues. Dale, maestro. Usted miéntela para el frente. Un poquito más. Ahí está, ahora vaya dejándola hacia el frente. Ahí, así como va, así como va. Ahí le bajo despacito. Ahí vaya bajando. Ahí vaya bajando, ahí vaya bajando. Me dice que no miro nada, ¿eh?
vale. ¿Tienes el impacto allá? Yo creo que cuando baje ya quedó. Pega el mando por la ventana. Un poquito para arriba. Ahorita que le levante. Levántale un poquito al poli. ¿Ya va? Sí. Ahí está. No, estaban los dos juntos. ¿No son estos nuestros? Mira, acá está. Hay que aflojarlo, no va a entrar, ¿sabes? Así entra, Se le va a bajar un poquito, a ver. No bajó. un poquito más, coche. Ahí así, ya está libre. No. No, por ahí se puede darle aceite ahora. Aflójale nomás un poquito por ahí. No lo vas a poder. Tienes que meter la barra así. La aflojas en los ciclonitos que hay. Acá está el tornillo que buscan. Así, acá estaba. Ahí aflójale. Ahí te puso el impacto. Ahí dale. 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 Ahí así. Ahí bueno, ahora no. Ahí va. Dale, dale. Otro. Ahí va. Ahí va. Dale, dale. Dale, dale. Ahí bueno. Ahora sí tiene que caer la cabrona. Déjeme bajo para que no tenga tanto problema. Un poquito. Un poquito. Ahí está. Ahí te va. Ahorita que le baje mucho. ¡Bájele! Ahí va. Poquito, Bájele, bájele. Ahí está, métele la barra. Ahí está. Ahí está, Poncho. El pinche tornillo.